Toen sy tong laat uitsteek. You could go that side. Oh, sorry about that. Die woord dat ek vat het ek sê beter en ek sê vir jou I should have known better. Nou weer die treklops, die gaat jy. Should have known better when I feel like you. Oh, let me buy you and now put my life on it. Wat is dit voor wat we nou al die volgende? Als die voor in die volgende dan weet jy wat dan begin dan doen. En dan stel wat er liedjie is daai. Ja, dat is hy Jude daai. Don't make it bad. Take a sad song and make it better. Boy. Oh, that was a shot. Good one. Oh. Wat de liedjie kan wees met en dan gaan we jou gaan zien daar nummer 1. Gloria Estefan. Wat is dit? Daar's Brave bij mij daar. Lady Margaret dancing. Die hele dag dat was je die voor in jou schrijven. Goed, en dan kom ons dit aan. Stel en zo, wat goed in man. Kom schiet, dan weet je dit. Bonnie, I'm shaking so much I can't have a good shot in here. Oh boy. Really? Oh, shame. Shame. Who's your Bonnie boy? Hello? Oh, Bonnie boy, we love you. Good for you. Hello, Bonnie boy. Hello, my boy.